Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami, Panginoon. Ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami, Panginoon. 500 biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. Magdaang taong biyaya, salamat, salamat, Panginoon. Magdaang taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Limang daang taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding anggang masakit at miapektuan kaniting virus ing kumayap na la sanang malalagua. Kapasalamatan kambe da ring karelang familia, Jacob Alipio. Para king birthday blessings da ri Diana Jean Sarmiento, Robina Cordova, Richenda Finch. Para king special intentions da ri Mister Rodolfo Pineda and Vice Gov Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Chris and Melda Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Ellis Gundersen, Deceive Tamin, Angelito Valencia Jr., Arlene Alipio, Ralph Rollins Layug, Lenny Layug, Joa Manuela Kyle Tolentino, Ferdinand Layug, Melper Dabu, Tricia Yuhiko. Para king malaguang kapaldanan da ri Beth Vitug, Dennis Vitug, Elia Vitug, JV Vitug, JR Concepcion, Melody Concepcion, Bernadette Lim, Maria Cristina Arumin, Consuelo Mendoza, Among Francis Kiko Dizon, Among Ray de la Cruz, Corazon Pamintuan, Elvira Ver, Joel Guanlao, Henrik Gunderson, De Guzman family, Poblete family, Edwin Vitug, Lourdes Huco. Ganakan tala ring kaluguran tamung meangu bie, lalung-lalu na ring kaladua da ri Vicente Bautista, Emigdio Lingad, Romana Sheledy, Augusto Macapinlac, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Eugene Vitug, Eugene de Guzman, king kayang ninth day, Omar Victorino, Mario Maris, Ines Ursua, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan. Ginung Jesus, ika ing memili kang Santa Agnes, ban tanggap king korona na ning pangamartir. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, ika ing pinili nang maging esposong Santa Agnes. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing minye tetagan kang Santa Agnes. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatiling tapat king pamakiagum keya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, pipilinan mu itang lalawen nang maina ning yatu, ban ibili king kamarinayan ing makayatung upaya. Ikaming magmasusi king pangabait nang Santa Agnes king alang anggang ligaya, maging tapat ke sana king kasalpantayanan a pisyag na. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. I Jesus, agyu na lang ikabus ngeni at kapilan man ding sablang lalapit king Dios king kapamilatan na. Uling mabie ya kapilan man, bang mamilatan king arapan ning Dios para karela. Uli na niti, karampatan ing mikamatas tamung saserdote a makaibie king kekatamung kailangan. Uling i Jesus, banal ya, ala yang kamalian o kasalanan nanuman. Makayaliwa ya karing taung makasalanan, at mitaluktuk yang matas pa king banua. E re kalupa ring aliwang matas a saserdote, e na kailangan ing midaun yang sakripisyu king balang aldo. Muna para king kayang sariling kasalanan, at kaybat para karing kasalanan da ring tau. Midaun yang metung mung sakripisyu, misan mu at para king kapilan pa man, kanitang dinaun na ing kayang sarili. Ing batas nang Moises, tutuldu yang taung maina, bang maging mangatas lang saserdote. Dapot, ing matas a saserdoting pengaku na ning Dios, kambe ning metung a sumpa, a dinatang makatauli king batas. Ya kabud ing Anak, sakdal ganap, angga king kapilan pa man. Ing kapupuntalan ning sablang sasabian mi, yapin ini. Atin tamung metung a matas a saserdote, a makalukluk king dane nang wanan ning trono ning kakatas-katasan a Dios. Ya ing matas a saserdoting susuyu king kabanal-banalan a lugal. Ngana wari, king tune tolda a telakad na mismu ning Dios, e ing tau. Ing balang matas a saserdote, mitutulduan yang midaun ain at animal bilang sakripisyu king Dios. Inya sukat mu naman ing atin yang adaun ing kekatamung matas a saserdote. Nung atyu mu keti king yatu, E ya malyaring kilalanan bilang saserdote king makananu pa mang paralan. Uling atin nang saserdote keti a midaraun ain agpang king batas da ring Judio. Dapot king katunayan, ing obrang gagampanan da metung mung wangis at pekaanino na ning karing banua. Kalupa na ning anti kaniti king panaun nang Moises. Inyang telakad neng Moises ing tolda, sinabi na ning Dios keya, "Pakapiwe mu, king gawan mu ing sabla, antimo ing pepakit ku keka karin king bunduk." Dapot, antimo ing milyari, mirinan yang kayupayan i Jesus bilang saserdote a mimigit e palak ketang miyabie karela. Antimo nung makananu yang lalung mayap itang kasunduan a tinatag na kapilatan na ning Dios at ding tau. Uling manalumpakan ya iting kasunduan karing lalung mangaulagang bage a mipangaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu. Matula kung tuparan ing kekang kaburian. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. E ain sakripisyu o daun ing kekang pagnasan. E animal a sisilaban king altar ing kekang aduan, o ain a kapamayaran king kasalanan. Nune balugbug a keka biasang makiramdam, inya keka ngakung mengamanu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. Dikil kaku, makasulat ing libru mu, matula kung tuparan, O Dios ko, ing kekang kaburian. King kakung pusu, batas mu ilang makasimpan. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. King maragul a katipunan ning balen mu, ing mayap a balita ning pamagligtas mu, pisyag ku. Ginu, balu mu king e tutuknang magsalita karing kekang depatan. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. Deta namang lalapit keka, pagkaluban mu sanang tulang alang kapara. Mananu na sanang ding pasalamat keka, uli na ning depat mung pamagligtas karela. Sabian da, ing Dios tune marangal ya. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, meko la ri Jesus at ding keyang alagad, at minta la king dagat-dagatan na ning Galilea. Tikian de ring dakal a taung menibat Galilea. Memanyatang la naman ding tutung dakal a taung menibatan Judea, Jerusalem, Idumea, king kangatba na ning Jordan, at king miyayaliwa nang suluk ning Tiro at Sidon. Inyang abalitan da ing sablang depatan nang Jesus. Pepasadya neng Jesus karing keyang alagad ing metung a bangkang asake na, ba nang apanginlagan ing pamisiksikan ding taung pasiratang. Dakal ne pepakayap, inya pilulupungan de ring sablang makisakit, ba ria mu mang atagkil. Kapilan man akakit de ring mangarok a espiritu, magsakab la ring karelang alipan king arapan nang Jesus at kukulisak da, "Ika ing Anak na ning Dios." Maigpit nang inutus Jesus karela, king e ra panyabian nung ninu ya. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King kekatamu pung pamigunam kaniting paruminggu, manibat inyang Lunes, ding pung e makiburi king kekatang Ginung Jesus, detang magduda king kayang pamagpakilala anting Dios. Misan ipuersa la ing pisamban kapamilatan da ring Pariseo at ing gobyernu, yapin ding talatuki nang Herodes. Maragul lang grupu ren, ilang tatalan king mabilug a Israel. Ila ring misan ipuersa, mikasundu, pero e la mikasundu talaga. Milalaban la ren. Mikasundu la mu laban kang Jesus. Bang kanita banten de, pamakarine angga king papate re, at manakit lang sangkan king ya e ya tutung Dios. At king karelang atangalan king pamagsalita na ba, lalu lang dakal ding tutuki kaya. King kayang pamipakayap, pamanulu ba, dakal la retang fans na. King kayang daraptan, pamanagyag, ba, dakal ya patuki. Inya, dakal la retang dinatang a masakit, detang ating problema, alipnan da ring demonyos, angga na karetang makiusyosu. Mekiagnan-agnan la rening mismung kalaban na. Bang kanita akit da nung talagang ya ing Dios. Inya, ila man, menagkat na la naman. Bakit? Kasi teknik ya ita. Potang dakal nong dakal, at kaybat, magugulu na la, king e mu no apigil, ila na ing makamate kang Jesus. At king karelang pamanyatang, kabang mitutulak i Jesus, tutulak de king ilug, bang kanita karin ya malumud. Ditak-ditak dong pitulak-tulak reng tau, rening kalaban nang Jesus, bang kanita, keta mismung oras a ita, mate i Jesus. Apansinan yu potang ating relief. Pang ating relief at mig-wild la ring tau. Itang mamie relief, anggiyang mangadakurak ya, manasakit ya, mate ya, ala lang pakialam. Basta kua ya sa itang relief. Itang magdalang relief, bahala na ka keng bie mu. Anggiyang mate ka, basta ikua ku ne ing buri ku keka. Agyang mapatad ka inawa. Iyan ing kapagnasan da retang mismung masama, detang mismung negatibu, kritiko nang Jesus. Gamitan do ring tau, ring kekaldan. Oneng biasa ing Apung Ginu, ngana, isadya ye ing bangka. Karin ya sinake i Jesus. At karin, pilatan na nitang e re adumug, apanasakit ya ing malyari buri. Aliwa ring tau, i Jesus. Sadya ing bangka, sinake king bangka, ing bangka, ya ing simbulu na ning pisamban, ya ing simbulu na ning Santa Iglesia, ya ing simbulu na ning balayan, Ya ing simbulu na ning pamilya na ning Dios. Ya ing simbulu na ning kasalpantayanan. Ya ing simbulu na ning relihiyon. Nya pangapisamban nga mu, Katolikong Kristiyano. Panga sinabi mu ing church, ya pin ing Santa Iglesia. Kenya makatalakad i Jesus, ngana ning mumunang pamamasa. Ya ing pari. Nya panga menakit kang pisamban, ating pari. Alang pisamban, alang pari. Ating pari, ngana ning kekatang kakaduang pamamasa, ya pin i Jesus. Ya, nganang mag-describe ning mumunang pamamasa, ya itang malinis, banal, makakawani karing makasalanan, matas pa king banua. Inya nung i Jesus, ya ing tatalan king pisamban, utusan kami mu. Isadya ye ing bangka, ngana, ikami retang magsadya king bangka, magsadya king church. Ikami, inutus na kami mu, ya ing pari. At uling ya ing pari, ya ing tatalan king pisamban, e me apalbug, nya atyu ya king dagat danuman. Simbulu ya, agyang nang gawan mu, e me apalbug ing Santa Iglesia. Mismu pati na ring pari, ikami, agyang pisaup-saup tayang lasakan ing bangka, e ya lumbug, e ya masira. Uling bandi ne ning matas a saserdote, matas a pari, ya pin ing Ginung Jesucristo. Inya, iti ing pepakit nang Santa Agnes o Santa Ines, ngening piesta na. I Saint Agnes, ngana, kaninu ku pa munta? Nune mismu king esposo. Esposo ya pin itang pari. Esposo ya pin ing Ginu. Esposo ya pin ing kekatang Dios, Jesucristo. Ya ing kanakung esposo, ngana. Uling 12 years old ya pa, i Santa Ines, maragul ne bulas, malagu, sexy, attractive. Dakal no reng maglolo kaya. Uling ya, keta yang middle class. Alus kilala de reng kalulu, detang middle class ampo reng makwalta. Uling king kayang leguan, kabiasnan, kasikatan, at pati na ring matua, talasawa, paglolon de i Santa Ines o i Santa Agnes. Buri deng akwa, pangababai reng matua. Deng talasawa, buri reng gamitan. Detang maglolo kaya, balang mika dangal. Uling pangaikwa re i Saint Agnes, sikat la. Oneng ngana, pinili na naku ning kanakung esposo, kaya ku mu makarikil. Ba, nang pagmaragul na nini nga retang baing taung makwalta, ninu ari ya? Gawa tang paralan, ba yang masira. So, ing aisip da, uling bawal ing sasamba king Ginung Jesucristo, simbung de. Anyang simbung de, dela re king mismung munisipyu. In-interrogate de, pemakarine de, angga king iborles de, aru ka Laguna. Karin ya mengabastos. Kapamu, ngana nitang metung, Kesa keng alang silbi ing gawan ta kaya, dala ta ne ketang prostitution house. Bang kanita pakinabangnan taya pa, gawan tayang hostess, burikak. Gawan tayang bayaran a babai. Kebit de ketang kasa. A nung nu king kasa, bayu ka maging legit, subukan da ka pa. Ating gumamit keka. Nung birhen ka, matas ka presyu. Inya gamitan ne ning lalaki, mituran yang kidlat. Mebulag ya. Menga bigla la ring atyu king prostitution house, pati retang atyu karin magobra. Angga king ating sipsip king gobyerno, simbung de na ya sasamba ya kang Kristu. Inya, miras ya mismu king sentru. A nung nu ing emperador ngana, e la dapat deng makanyan. Kailangan ta lang pamaten den, deng talatuki nang Kristu. Bang kanita mabandal la king ikabit taya king pialben stage. Nung makananu tayang tabtaban a batal. So, inyang papunta ne ketang entablado. Bang kanita akit da ring e gana-ganang bisang makiapus kaya. Patugut na kayu, tuknang na kayu, ngana ning emperador. O ining malyari kekayu, gisanan da kayu, lasakan ke ing kapaniwalan yu. At nganang Santa Ines, sige, pamalagwa kayu, excited na ku ngana. Akit ke ing kanakung Dios. Ba, e re man pala pamatakutan. E re man bigla. Inya, ikit da nung makananu yang kasaya. Balamu itang salubung ya king lalaking kakasal, excited ya pa. Inya retang kayang berdugo at tampalasan, magtaka la kaya. E man kikiak, e man malungkut, nune masaya yang masaya king kayang itsura, 13 years old ya yan. At angga king iya, e ra ne buring lawen detang menabtab batal, uling makakonsensya la. At inyang meputut ne buntuk king dakal la retang kinyak, detang mismung sibianan na ning emperador, manakit king pangatabtab na batal, ba, ila pa mengening miragdag king kasalpantayanan, ila pa ring migpatune king kalinisan na, kabanalan na, tetagan nang Santa Ines. Ining kapagnasan ning emperador, lasakan ya ing kekatamung kasalpantayanan, lalu yang medilig king daya nang Santa Ines. Lalu yang minusbung, nya e taya alasak, uling kenyang Apung Ginu. Nung sakasakali, king kekang kasalpantayanan atin kang kayabe, mismu sisimba, o kayabe keta kekayu, mamanyira keka. E mu pu-focus ing sarili mu kaya. O meka de me buri ing itsura ning pari kalupa ku. E mu ku kapad itsura. E mu na ku lalawen. Uling e me alasak ing Santa Iglesia. Ing lawen mu ing kekatang Ginung Jesus. Uling ing mamie kanawan, grasya, kaligtasan. Nung makananung mig-focus la kang Jesus, detang dinatang a dakal, pepakayap na la, ba, migtaka la ring Pariseo. O tanggyang e no tatalnan, magsalita ya mu, kakayap la. Ding alip nanda ring demonyos, obat sisikan la. Makanyan mu naman ing gawa na kekatamu ning kekatang matas a pari, ing Ginung Jesucristo, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, o ning Banal a Espiritu. Inya pangadi taya ing balang metung kekatamu. Bang kanita, lakwas king saup nang Santa Agnes o Santa Ines, maging matatag tamu. Anting talasalpantaya, Ginu, gawan mu keng misyonero karing kekeng pusu, ulitan taya. Ginu, gawan mu keng misyonero karing kekeng pusu. Bang ing Dios, parala yang dakal a mayap a pari, relihiyoso at laikong apostol, king pupul ning Santa Iglesia, a maging asin ning labuad at sulu ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng misyonaryu karing kekeng pusu. Para karing sablang pari at laikong apostol, ayagyag do sana ring palpikasala kang Kristo, barang tanggapan ing kayang kapatawaran. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng misyonero karing kekeng pusu. Para karing kekatang kayanakan a lalaki at babai, ipunla ne sana ning Dios ing bini ning bokasyun karing karelang pusu, at ibie na karela ing pamangilala king kayang aus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng misyonero karing kekeng pusu. Para karing sablang inaus ning Ginu, kapilan man sana maging karapat-dapat la king karelang sagradong kayausan. Ding ginulut, manakit la sanang kapayapan king pakalulu ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng misyonero karing kekeng pusu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mung aduan king Dios? Samantalanan mu ing inaus na ka, ing pinili na ka, samba ka ya ngeni. Sabian mu nung nanu ing buri mung ibie na keka ngening patingapun. O Ginu, ing Nuan a Birhen Maria, Reyna ding Apostol, manigapu ya sana para kekami, arapan na ning kekang trono, ban mirinan keng dakal a banal a pari, relihiyoso, tapat a laikong apostol. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan nang Santa Agnes, ing Birhen at Martir, mipabalu ing makapagmulala mung dapat. Ketula mu ring keyang meritu, mananu na sanang ding dapat mi maging kalugud-lugud la keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, ing banal mung martir, i Santa Agnes, tikyan na ing alimbawa nang Kristo, dinaun na ing keyang bie para king ikaligayan na ning kekang lagyu. Ing kayang kamatayan papasyag na ing kekang upaya a saslag king kaynan mi anting tau. Pipilinan mu ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutu ra keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan na ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan na ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla, ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na. Ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuamu ming pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a darala mi at daraun keka, ban maging katawan at daya na la ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing iyain na ning kekang Santa Iglesia, at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli na ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Ipagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kami katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santu. Muna, kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, San Jose, a kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, ila ri Santa Agnes, kambe nang San Agustin, a kekaming patulunan, at ding sablang banal. Pauli na ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain na ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Muna, kambe nang Francisco, a kekaming Papa, at ding sablang obispo. Florentino, ing kekaming obispo keti. Pasiano, ing kekaming emerito, at ding sablang pari, lalung-lalu na i Emiliano, ing kekaming kura paroko, at ing mabilug mung balayan a inatbus na ning kekang anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mung mangatipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming miyangu na bie, at ding sablang keka mematula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke maanayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo ang aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama, sapagkat sa iyo nagmumula ang kaharian at kapangyarihan at ang kaluwalhatian, magpasawalang hanggan. O O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pakit tamu pu king mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat mabalaus keka, dapot king gingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibie ra sana kekami ing tetagan a espiritual ding misteryung tinggap mi a minye king martir mung i Santa Agnes, katapatan king keyang kasuyuan keka, tagumpe king keyang kasakitan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan, detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu, kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti, king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka, king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Santa Agnes, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan, manatili king bangka na ning matas a saserdote, king saup nang Santa Agnes. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu.